jauv yaac Tin-Hungh ceix bun mbuo nyanc yaac mv zuqc gamh nziex. Liuz se ndau wuov zaah mangc deix jauv liuz, seix taux biaa nyungc liuz se ndau wuov, o, yie se hnamv jienv yie sienx loh. Mv baac ninh mbuo aengx daaih zunh mbuox yie gorngv, se nor yie haih sipv deix mienv aqv. Yie haih deix mangc deix tong-sou deix nor naaic gaax wuov mienv haih guangc mbuo nyei zuiz nyei fai nor, yie mangc mangc yie gorngv mv buatc, mv buatc maaih nyei. Se gorngv ninh gorngv taux gorngv siec nyungc zuiz wuov se maaih nyei. Taux gorngv Yesu Giduc taux ninh daaih wuov hnoi ninh guangc mbuo nyei zuiz nor mv maaih. Mienv se mv maaih, ninh mbuo, yie gorngv se mienv se mv maaih. Ninh mbuo gorngv se Yesu Giduc daaih wuov hnoi ninh yaac guangc duqv mbuo nyei zuiz nyei fai, yaac njoux duqv mbuo nyei maengc nyei fai. Yie gorngv mienv se buatc ninh yaac mv njoux duqv mbuo nyei maengc. Nor naaic gaax wuov sienx mienv aengx maaih norm siang-deic-bung wuov tin-dorngh bun mbuo nyei fai, maaih haaix norm dorngx gorngv taux nuqv taux nyei fai. Nor liuz yie zaah mangc yie gorngv se mv buatc maaih. O, nor yie mangc liuz za'gengh yie zaah mangc buatc naaic mienv ninh mv maaih laengz waac deix nyei jauv. Tin-Hungh ninh maaih laengz waac guangc mbuo nyei zuiz, maaih laengz waac njoux mbuo nyei maengc, maaih laengz waac bun norm deic-bung mbuo yiem tin-dorngh. Ninh aengx bun jienv baengh orn mbuo. O, nor yie haiz longx haic, hnamv jienv nor liuz yie za'gengh sienx loh. Maaic dungz maaic ngongh nyei gan jienv wuov njiec haaix noic mingh lorz gorn oc. Lorz gorn, lorz gorn daaih liuz, yie za'gengh mv gauh-fiv lov buov yie nyei sou-bouc laaix gengh ziouc maaih camv deix nyei, mv haih zoux camv, mv baac yie douz ndaangc, yie mv gaengh sipv mienv gorngv yie douz ndaangc camv. Liuz douz buov ninh mbuo dorh mbuo ndau mingh buov baaic nyei sou-bouc zoux sai lui deix ndau mbu'ndongx mbu'si aav lamh deix buo kapv sou wuov, zorqv nyei wingc wuov hlauv datv buov baaic nzengc liuz. Liuz yie laaic daaih yie se sienx jienv daaih, sienx jienv daaih aqv, gunv zaah se gunv hiuv, gunv hoqc se gunv hiuv, za'gengh se hiuv Tin-Hungh nyei jauv longx nyei mv laaic. Yie se haiz wuov domh gorx gorngv taux wuov mv deix, muonh gorngv taux mv deix gouv longx eix. Yie se yaac gorngv mbaih gorngv, yie se gorngv dingh, gorngv Tin-Hungh yie maiv hiuv naaiv dorc. Zoux sai jauv mbe se maiv hiuv naaiv dorc, hiuv zoqc nyei dorc mbe mbuo haiz hiuv. Ih zanc yie sou sai daaih wuonc sor Tin-Hungh nqeu wienh mbuo nyei se oix fih hnangv nyei. Ih zanc loz-hnoi mbe nzorng naaic dauh hnangv mbuo yangh mienh naaiv, maaih dauh youc hnyouv longx, maaih dauh youc hnamv lorngx lueic mv zoux gong cuotv ndau mbe buatc mienh jaax maaih nyaanh mbe hnamv gitv hnamv zorqv aqv. Maaih dauh mbe cuotv mienh jaax gorngv waac maiv nangc henv mbe gorngv waac suonc-suonc mbe youc haa aqv. Ndungv butv hnangv naaic laaix mbe. Naaic deix mbe ninh ziouc butv hnangv naaic, mbuo ganh mienh naaic ninh mienv nqeu mienh butv naaic. Wuov dauh mbe ninh buatc wuov dauh suonc mbe ninh mv maaih nyaanh mbe, haa haeqv mbe, haeqv wuov dauh mbe youc mv duqv se bun ziex nor nyaanh mbe, tov mi'aqv ninh se duqv aax mi'aqv naaic mbe, ninh butv naaic loi. Yangh mienh se maaih, yiemh gen se maaih nor, wuov dauh daic mbe ninh butv mienv aqv. Mbuo yangh mienh mbe, ninh haa haa duqv yie nyei, maaih nyaanh bun yie mbe. Yie hnyouv sie youh mv bun nyaanh yie mborqv meih nyei daic nyei. Haeqv dauh mbe, nanv jienv buoz mbuo maaih yie mborqv lov. Wuov dauh aaix ga'nziex mborqv mun maanh, aiv, meih nungc yie bun 2000, meih maaiz win mbuo nyanc mv mborqv yie. Ninh giouc dongh ninh giouc loi. Yangh mienh se dongh naaic, mienv se dongh naaic. Ninh nzorng naaic, ninh dauh pauh, ninh daic, ninh butv pauh. Wuov dauh suonc nor daic ninh butv suonc. Yangh mienh maiv ninh haih gorngv waac dorngc. Ninh pauh wuov dauh, ninh ziangx mborqv yaac mv haih mborqv jaax mbe. Mv baeng nzuqc daaih daic mienh maiv daic, yie ga'nziex daic, maaih nyaanh se bun aax meih, ninh gaeqv mengh aqv. Ziouc butv naaic ndungv butv pauh nyei buonc maiv naaic. Pauh geu suonc maiv ndungv mingh naaic. Ih zanc se gorngv maaih dauh nyaanh nuoqv, maaih dauh công an quản lý ngaengc mv zeiz, mbuo deix nzonx maiv bun ninh mbuo deix pauh naaic maiv daaih nyanc liuz maah. Ndau wuov mienv nyei eix leiz gengh hnangv domh gorx gorngv laaix za'gengh mienv laaix mbuo ninh ziouc mienv hoz dauh ninh ziouc muonv nyungc a'nyaac, muonv nyungc nyaac. Mbuo yangh mienh naaiv za'gengh haaix dauh hnyouv mv longx lorz ninh ziouc da'faanh mv nyungc nduov duqv, wuov nyungc nduov duqv, da'faanh ninh duqv nyanc hnangv. Laaix i nyungc puix jienv za'gengh eix leiz gengh doix nyei. Mbuo nyei, mbuo wuov dauh pauh wuov ninh daic ninh ziangx se pauh. Wuov dauh suonc daic se ziangx suonc. Ninh butv mienv nyei jauv. Wuov dauh yangh mienh mbe ziouc gorngv, wuov dauh maengc cuotv daaih yaac ziangx suonc mbe yaac za'gengh mv hiuv haaix nyungc. Gorngv waac hiuv lorqc, dorc nyanc hopv hiuv lorqc, zoux naaiv zoux mv duqv, hiuv duqv zoux nyanc ndaaiv aqv. Naaiv wuov dauh meih maaih nyaanh aqv bun yie youh, maiv yie mborqv meih youh. Nor aeqv, yie mv maaih nyaanh, yie mv bun, yie nor yie mv bun meih nyei. Ziouc baeng nzuqc daaih mangc mangc ov. Nor mbuo zaeng geu mbuo aax yie borngz hingh muoc. Nor mbuo aax naaiv se nongc sin nzaa, nopv daaih yie. Naaiv duqv mi'aqv. Jauv nor ninh wuonc ga'jouv pau naaiv. Zuqc ninh ih zanc mbuo naaiv maaih gong an maiv ninh si gorngv, guangc ninh ngaengc guaav mingh. Muoz-cuotv ndaa mingh mborqv laanh mienh, ninh mbuo dorh mingh liouh jaa buatc zorqv mueic nyei. Zoux haaix nyungc ninh mbuo hiuv ziouc liouh jaa zorqv nyei. Meih mingh zoux zaqc ninh ngongh ninh maaz. Ninh jaa ga'naaiv mingh jaa buatc mingh jaa zomx jienv ziex dauh mborqv mueiz nzuqc jimc taux gong an gorngv mueiz sai mueiz mv go lo. Meih mingh nimc nyei liouh, meih mv maaih zeiz zoux nyanc meih hnoi mbiv yiem biauv yiem ndau nziaauc mbuo mbiv mienh jaa zoux kouv duqv aqc meih mingh nimc ninh nyei nor, ninh suei mbiv jaa la'nuoqv mbiv juangc wuov joux waac gorngv ninh, ninh zuqc fongc nor mv zeiz mbiv. Naaic deix yaac-zinh naaic maaih camv huv, yie gorngv deix yaac-zinh maaih camv huv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev, mbuo ganh nduangx daaih lungh ndiev nziaauc butv naaic liuz. Lungh ndiev se za'gengh mienh maanh gengh maaih waaic camv eix. Yietc dauh zoux yietc nyungc, yietc dauh zoux mv nyungc, yietc dauh nduov mv nyungc. Dauh nduov nyungc, dauh nduov nyungc, ga'jouc hnangv ih zanc mbuo nyei sutv ba'nyaah wuov, wuov daaih janx-muonz gorngv yiem daaih maaih jiex mienh mbaangv yietc daaih tengx dauh dorn, bạn bè nziaauc nziaauc gaax mbeqv. Gorngv maaih mbu'ziex nyaanh aac, tengx dauh sieqv nziaauc nziaauc gaax aiv liuz mbeqv mborqv daic mingh, bungx bieqc ndau, ndau bungx bieqc wuov ndau, ndau zuonx mingh. Mienh maanh zoux waaic hec dongh naaic loh. Bungx nyei ndau zuonx mingh. Nor liuz naaic dauh mingh mangc ngongh, youz buatc weic mingh taux nor ndau zuonx, youz buatc maaih dauh ga'naaiv yiem ga'ndiev. Nor se mingh mangc, o, buatc mienh nyei, mv duqv se mingh hlorpv cuotv daaih se ndaam dorh mingh buatc maiv gaengh daic duqv benx taux, se dorh mingh mbenc weinc mingh zorc longx nzuonx daaih se naaic. Naaic se gorngv ninh mbe ninh duqv tengx haaix dauh haaix dauh. Gueix gong se mingh mbatv zorqv duqv dorh mingh njaih gorngv ndongc aqv guaax liuz geu nyei. Meih nduov ninh aaix weic longx jaic oix daic, mbuo aengx daic ninh, aengx zorqv ninh nyaanh zinh ndongc aqv guaax ndongc aqv. Dorngc hlo liuz geu, guaih liuz geu lorqc. Zeiz nyei hnangv wuov Tin-Hungh se haih gitv lungh ndiev gorngv ninh gorngv taux domh gormx deix waac naaiv. Wuov ninh buatc mienh maanh hiaangx daaih mbe zoux waaic, zoux lai-hlopv mv muangx waac, se yietc norm ไทย geez ninh oix wienc wuov nzuonx domh gormx gorngv waac. Ih zanc naaiv daaih mbuo naaiv ziouc ไทย geez liuz wuov 2089 mi'aqv. Mienh maanh hiaangx buangv lungh ndiev, Tin-Hungh oix heuc mienh dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz, dauh dauh nzuonx.